Maqsadım şu ki, halqımızğa şu devir, misal, qaytuv devir, bu sekseninci senelerin soñu, doqsanıncı seneleri halqımıznıñ kütleviy surette qaytuvınen bağlı ve bu devirde bir sıra yazıcımız, yazıqlar olsun, şimdiki vaqıtta, şimdiki devirde çoqusı aramızdan ketken, ketkenler, aramızda yoqlar bu yazıcılar. Amma olar öz nesirleriniñ, öz eserleriniñ, başından keçirgen tecribelerini qaldırğanlar, yazığa tökip, çoq qayğırıp milletimizniñ, halqımıznıñ vaziyetini. Bu kitabın, doğrusını aytsam, Men belleyim, tek quru, yani tar bir daire, misal içün, filologlarnı alsaq, yoq. Men ister edim çoq keniş daire, dairege onı tanıtmaq insanlarımızğa. Belki de mında, çünki mında em tarih ögrenile, bilinmegen deliller ketirile ve bütün bu deliller edebiyatımız, nesirimiz bağlamında berile. Menimcesine, bu kitap meraqlı olmalı. Başta men isterim tañ atqan köstermek ve öyle zift qaranlıq misal, ya. Aynı şu mesele, ya, bu qış, baar. Yani halqımıznıñ ayatında bu deñişe, almaşa, ya, bu mevsimler. Qış arttan mıtlaqa baar kelmesi kerek ve men ümüt etem, ümüt etem, elbette, eminim ki, halqımıznıñ ayatında da baari olmalı, olacaq. Elbette, biz ümüt etemiz bu baarni öz közümizden körmege.